Tabuk le haphar thak kwbwi thak sokno ha. Tei bwswk dala kwbwi sai chai tongsina. Bono bono phuji chakri khaidi hi rang solok rok nai rothai kwbangma wng tong ha. Jero phuji khaiya rok hi sijagwi yako sikang khar thang rwngma chanai te khe oroni. Haiya khele ulo bujak tokjak pha wngmani. Ako bwhwi sasi nai rwjagwi kebeng kebeng khe pal manliya. Hey, mami rok de mobile la. Ta nwng sai, mayo khoi ma se siya de. Nwng le tama sai to, ha? Oro. Thaiplok bo sasago, tamo ba? Biyang biyang guri phailang kha. Mai twi sa phailang kha. Nwng thaisi phailang kha nai he. Yapri koijak sing lang kha niya de. Ajero phaima de tong, nono sungchar gani. Tama se kok kwbang sarang bo. Dole. Ha, mai se khuro pai jo omani. Nai jo. Dole, dole. Tang ma kla, tama sa kaisa rong ma hai je pol mama bang lang bo. Mai khuro. Ta abla sa sini ko ko. Nora ma mung kasi sa ma khara ma kri khobla ni bukanya. Sa musu ma chaliya, nung musu ma nung ne mung kasi ma chaliya ble. Abla sa kri pho. U dukan no sa thanga sa liyo. Lasi sung sa khe. Rothai kwbangma bwla bwla sing tongsi ble. Bophoro le chakri le thangnai ba. Beton buliya mungsa ble. Aile ha khe chok nung ha. Phaile ha. Ang mangsi chara tong le norok ba tai phora. Chubla chakri phu. O ang sa roma hwnkhe nirok kwrwi kha. Hakhe sta hai buhino yak rok soba rok sing sai tongo. Norokni suti ba pailang liya te. Bosor si khonai ha ble. Tak jora buhino bo nogo hisa si berai roi maya. Takhuk bukhuk buma bupha de kwrwi tang bo. Si omorok buma busa kok sasa sini de. Ang charwmani bubuk si roya gwja. Borok kaisa si charwi tong tei phu. Ang kaisa phoro, ang kaisa gu. Hi aswk rang kwbangma ang mangsi. Sabai bile ang bo thangnai ko. Tak mas pai khe nu. U kagoj kaisa chaya khoni bangsi. Thangnai ya wng tongo. Charwya phu, kharwya phu, borok charwma kaisa si. Mwrwsi. Hai wng tongbaila. Oi, bai charwnai de charya. Ha? Oi. Dusuk tongna haka. Yang thangni se bar khe sikla salang bo. O, bazaro thangnai. Aboni bazar thangnai bo. O, kemo kagos rohoni thik khai gra no. Ba. O, apra ni head loi jak ni se, pha sikla sagwi. Sut bai kut bai khai sai. Sabrwng rwbla lama oksigo, kagos pho twma pho he. Tei thanga rok bwrwini muitok se maliya, thanga somoi no ba kwrwi kha te. Hai ni bang thanga nai tong nam le, hai yang yung thanga phur ba kes keseng bo. Ta kwchwng ma khe thang nai rwma khe nogo sok phai godi. Loi jak kwrwi. Sini swsa sida kita khe sok phai gani kota bo thangmani. Hai hai khe mang se tong sigo, tei thanga le musu musu ya. Twma swk dwklang bo? Ha, dwkjak sokla. Dwkya to pa, phaima se dwk tong ang khe. Bono hapra ani le, puisa rok se kwrwi. Nwng rang ma boli ya khok sano. Se saro maliya. Ei, nwng ma tei gra nai do. Jeng mani ani bai pha thanglai ni khe. Do ako. Tulai nini helmet. Hele mela rok jomo. Jomo gunghi khna ble. Bole, hingke. Ang thang thang. Tama tongmole. Biyang se thang phai lang khani de hinkhe thai khe. O chikon chikon rok bai se loge khe bwng se no se nai male. Bo la thang kha khe nung phai lang kha bo. Je ang mani soi se wng khani ya di. O borok ba, ha phaidiya wngna, thangma kwdwkma wngha, khobor khoso bo naihoya, rang ri bo rohoya, buini khurogo tete tata khwnamani, hai soino guri chanai, chakri chukru khaiya bo hinwi khwnamani hai de wngna. Hani bangwi de phaidiya wngna, hai soino guri nai de wng tongna. Je buino sama khwnamani bo de kok ba soi ba wngna. Phai phui se wngliya. Tang bo aphoro. O pite. Hai tongkha. Hai nok singkha. Mana la kaka kokoro lo ma wnglang bo. Hindi nang singkha. Hindi. Amo. Pi phaigo ama. Sok phaiya kwdwkma, twma kha kai sok phaijala, ang bo thang hing manliya. Twma ang bo hung hang, wngkha nala hang khe ba berai ano. Sokya kwdwkma bai berai twi, khobor khosor rok nai twi, he phai hoi nai mani ka ang bo. Twma rok wng lai tong kha he. Ta hakhe gothona kotorma wng tong kha. Biyang phuji chakiri khai phu. Suti sa se kom phu hi. Hai tomo chama se turu pasa khe kai. Ma pailai bile. Yang o borok soino bai le phuji himba hajak chajak bai bo bai la se kai lai lang bo. Nabar komla uri twi uri phai se mui komol twi phai nai no le. Mo ba se hajak bai bwsa he bono bo bwsa mari se nai kai lai la. Hai khe kusti bo de phuji kha khai tma. Hai deso rondok se bile deso guri chanai jaga jaga thango. Oro buta wngjago, jaga jaga thango, oro hungsa wngjago. Loija kwrwi ma se bwle o borok ba botrok le bisa chai bwsai amo bwsa manwi hin kailai lang bo. Hakhe de chasi. Ako sakni bo boyas wng tong ha ba, he, chakiri si bo. Wngkha ba ka. Ani bang boi kayani borani hwnkhe thung no yaphang bura nahawi khos khobor khaiwi se kaio. Hakhe jema tei kaijaknai wngya ni de. Hakhe bwdwk kha kai wng si phu. Ta hai pai hwna bwle, yakai kwlangjak hwna bwle. Hakhe bwdwk sa chasi.